M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale nonse mwa Ambuye, ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye, programu yathu yakugawa mawu a Mulungu. Lero ndi pa 3 Februwale chaka cha 2026, ndipo lero ndi lachiwiri la Mulungu wa 4 munyengo ya pachaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Samuel, 2 Samuel mutu 18 ndime 9 mpaka 10, kupitiriza ndi ndime 14b, kudzadumpha kupitiriza ndi ndime ya 24 mpaka 25a, kumalisira ndi ndime ya 30 mpaka mutu 19 ndime ya 3. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Monalisa Mpachika, kuchokera ku Bakita Girls Primary School, St. Louis Montfort, Balaka Parish, mu Diocese ya Mangochi. Mawu amthenga woyera ndi monga adalembera Mariko woyera, mutu 5 ndime 21 mpaka 43. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham, achipani cha Montfort Missionaries SMM, kuchokera ku St. Louis Montfort, Balaka Parish, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la Samueli. Pa masiku amenewo, mwadzidzidzi, Abisalomu adakumana ndi ankhondo a Davide. Abisalomuyo anali atakwera pa bulu wake, ndipo buluyo adalowa kunsi kwa nthambi zochindikira za mtengo wa thundu. Pamenepo Abisalomu adatsalira ali lende, mutu wake utapanika pa nthambiyo. Pamene bulu ankakwerayo adapitirira. Munthu wina ataona zimenezo adawuza Yowabu kuti, "Ndamuona Abisalomu ali lende mu mtengo wa thundu." Apo Yowabu adati, "Ukunditayitsa nthawi." Ndipo adatenga mikondo 3 m'manja mwake, nakabaya Abisalomu chifuwa asanafe, akali lende mu mtengo wa thunduwo. Nthawi imeneyo kuti Davide atakhala pakati pa zipata ziwiri, chakubwalo cham'kati. Mlonda adakwera pa khoma nakayimirira pa denga la chipata. Adati atayang'ana, adaona munthu akuthamanga yekhayekha. Ndipo mlondayo adafuwula nawuza mfumu. Mfumuyo idati, "Ngati ali yekhayekha, ndiye kuti ali ndi nkhani yabwino." Tsono munthu uja adafika ndithu, nayandikira pafupi. Mlondayo adaona munthu winanso akuthamanga, ndipo adafuwulira munthu wa pachipata nati, "Onani, pali munthu winanso akuthamanga yekhayekha." Apo mfumu idati, "Iyenso akubwera ndi nkhani yabwino." Pompo mfumu idati, "Patuka, kayime apo." Iye adapatuka nakayima potero. Mkusi uja nayenso adafika ndipo anati, "Ndakutengerani uthenga wabwino, mbuyanga mfumu. Lero chauta wakupulumutsani ku mphamvu za anthu onse amene ankakuwukirani." Tsono mfumuyo idafunsa mkusi uja kuti, "Kodi mwana uja Abisalomu zinthu zamuyendera bwino?" Mkusiyo adayankha kuti, "Adani anu mbuyanga mfumu, pamodzi ndi anthu onse amene amakuwukirani, ziwaonekere zomwe zamuonekera mwanayo.
Pamenepo mfumu idagwa ndi chisoni chachikulu, nakwera ku chipinda cham'mwamba pa chipata kukalira. Tsono popita inkati, iwe mwana wanga Abisalomu, mwana wanga Abisalomu, kalanga ine, achikhala ndidafa ndine m'malo mwako, iwe Abisalomu mwana wanga, mwana wanga. Anthu ena adawuza Yowabu kuti, amfumutu akulira maliro a Abisalomu. Choncho chikondwerero cha tsikulo chidasanduka maliro kwa anthu onse, pakuti anthu adamva kuti mfumu ili pa chisoni chachikulu chifukwa cha mwana wake. Tsiku limenelo anthu adalowa mu mzinda kachetechete, monga momwe anthu amalowera mu mzinda mwamanyazi akamathawa ku nkhondo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Mthenga Woyera monga adalembera Mariko. Mariko mutu wa 5 kuyambira ndime ya 21 kuzalekeza ya 43. Pa nthawi yomweyo Yesu adawolokanso nyanja. Pamene adafika pa Sidya, chinamtindi cha anthu chidasonkhana pa phepete pa nyanja pamene panali Iyepo. Tsono kudafika munthu wina dzina lake Yairo, amene anali mmodzi mwa akulu a nyumba ya mapemphero. Ataona Yesu, adadzikweza ku mapazi ake nayamba kumudandaulira kwambiri, adati, pepani, mwana wanga wamkazi ali pafupi kufa. Ngati nkotheka mukansanjike manja kuti achire ndi kukhala ndi moyo. Yesu adanyamuka napita naye. Anthu ambiri adasagana naye namayenda momupanikiza. Tsono panali mayi wina amene adakhala akuvutika ndi matenda a msambo pa zaka 12. Adazunzika zedi ndi asing'anga ochuluka amene ankayesa kumuchiza, mwakuti adamwaza chuma chake chonse koma osapeza bwino konse. Malo mwake matendawo anali kunka nakulirakulira. Mayiyo anali atamva za Yesu. Tsono adalowa mu chinamtindi cha anthu chija nkuphaphatiza mpaka kukafika chakumbuyo kwa Yesu, nakhuza chovala chake. Mu mtima mwake ankaganiza kuti ndikangokhuza ngakhale zovala zake zokhazo ndichira. Ndipodi nthawi yomweyo matenda a msambowo adaleka. Mwini wakeyo nkumva mthupi mwake kuti matenda ake aja atha. Pomwepo Yesu adazindikira kuti mphamvu zina zatuluka mwa Iye. Tsono adatembenuka nayang'ana anthu aja, ndipo adafunsa kuti kodi ndani wandikhuza zovala? Ophunzira ake adati, ndinu nomwe mukuona kuti anthu akukupanikizani. Ndiye mungafunse bwanji kuti ndani wandikhuza? Koma Yesu adayang'anayang'ana kuti aone yemwe wachita zimenezo. Apo mayi uja adachita mantha nayamba kunjenjemera chifukwa anali atazindikira zimene zidamuonekeranso. Adaza pafupi nazikweza pansi pamaso pa Yesu ndi kumufotokozera zonse monga momwe zidachitikira. Yesu adamuwuza kuti, inu mwana wanga, chikhulupiriro chanu chakuchiritsani, pitani ndi mtendere, matenda anu atheretu. Yesu akulankhulabe, kudafika anthu kuchokera ku nyumba kwa mkulu uja. Adamuwuza mkuluyo kuti, mwana uja wasirizika, musawavutenso aphunzitsiwa. Koma Yesu sadasamale zimene anthuwo ankanena. Adawuza mkulu uja kuti, musaope ayi, inu mungokhulupirira. Tsono sadalole kuti winanso asagane naye, koma Petro ndi Yakobo ndi Yohane, m'bale wa Yakoboyo. Pamene iwo adafika ku nyumba kwa mkulu wa nyumba ya mapemphero uja, Yesu adaona chipiringu cha anthu akulira ndi kubuma.
Iye atalowa adawafunsa kuti, "Chiyani mukuchita phokoso lonseli ndi kubuma? Mwana yetu sadamwalire ayi, ali mtulo chabe." Pamenepo anthu adayamba kuseka monyodola. Iye adawatulutsira panja onse, nangotenga bambo wake ndi mayi wake wa mwanayo, ndiponso amene adali naye aja, nkulowa ku chipinda kumene kunali mwana uja. Tsono adagwira mwanayo padzanja namuwuza kuti, "Talita kumi," ndiye kuti, "Mtsikana iwe ndikuti zuka." Pomwepo mtsikanayo adazukadi nayamba kuyenda, pakuti adali wa zaka 12. Pamenepo anthu aja adazizwa kwambiri, koma Yesu adawalamula mwamphamvu kuti zimenezo wina aliyense asaziziwe. Kenaka adawawuza kuti apase chakudya mtsikanayo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale mwa Ambuye, pali zinthu zingapo zofunikira kwambiri zimene tazimva mawu athu a siku la lero. Pali mawu awiri amene ndafuna kuti inu ndi ine pakutha pa ulaliki uno tiwatenge. Mawu oyamba, musaope ayi. Inu mungokhulupirira. Musaope ayi, inu mungokhulupirira. Mawu enanso amene ndafuna kuti inuyo mukamvera ulaliki uno mwatenge. Ndikangokhuza ngakhale zovala zake zokhazo ndichira. Ndikangokhuza ngakhale zovala zake zokhazo ndichira. Koma poyamba ndafuna kuti tiyambe taona phunziro limene tikulipeza mawu athu oyamba a siku la lero, mawu a m'buku lachiwiri la Samueli. Tamva nkhani yokhuza Samueli, yokhuza Davide komanso Abisalomu. Tikudziwa kuti inafika nthawi imene ubale wa Davide ndi Abisalomu sunali bwino. Abisalomuyo anali mwana wa Davide. Ndipo chifukwa cha ubale wawo kuti sunali bwino, inafika nthawi imene Abisalomu amafuna kulanda ufumu wa bambo wake Davide. Ndipo adali kumusakasaka kuti mwa njira ina iliyonse autenge ufumuwo pakumupha Davide. Ndipo tikumva kuti anakonzekera zonse kuti ayambe ulendo oti akamuphe Davide. Ndipo ena amanena kuti munthu ukamachita zinthu ukaganiza kuti muchitire wina zoyipa, siku lina choyipa chimenechi chimaza kusata, umazaona wekha masoka. Ndiye kuti siku lina Abisalomu adawuyamba ulendo oti apite akamuchite chipongwe Davide komanso ndi asilikali ake. Koma kuti ali pa ulendo umenewu, zinapezeka kuti ali mu msewu choncho Abisalomu adakwera bulu wake. Adakwera bulu wake, ndipo buluyo akuti adalowa kunsi kwa nthambi zochindikira za mtengo wa mthundu. Pamenepo Abisalomu uja adasalira alilende, mutu wake utapanika pa nthambiyo. Pamene bulu adakwerayo adapitirira. Ndiwo kuti munthu ina amene ataona zimenezi adawuza Yowabu kuti, "Ndamuona Abisalomu alilende mu mtengo wa mtunthu." Ndipo akuti mmodzi mwa asilikali a Davide adatenga lupanga ndi kumusirizisa Abisalomu. Uku kunali kutha kwa Abisalomu. Kodi tikuphunzirapo chani? Zisankho zimene timapanga pa moyo wathu, makamaka zisankho zolakwika, zimakhalanso ndi zosatira zake. Chinthu chimene tikuona apa, Davide ngakhale Abisalomu adali mwana wake amafuna kuchita chipongwe, Davide ankamkondabe Abisalomu, sadabwezere choyipa ayi. Inu ndine pa moyo wathu tipewe kumakhala ndi udani ndi anzathu. Tizikhululukirana, tizikhala anthu oleza mtima. Ukafuna kumuchitira wina zoyipa, siku lina umazaona mazangazime ndiweyo, choyipa chomwecho chimaza kusata. Monga zamuchitira Abisalomu, amene adachalira kuti akachose moyo wa Davide. Mapeto pake moyo wake ukutha mochititsa manyazi. Ifenso tikakhala ndi khumbo lowachitira ena zoyipa, makamakaso iwo amene sanatichitire, iwo amene
sadatilakwire, siku lina tizapeza naso masoka. Tizipewa nkhalidwe umenewu. Tiye tizikhala bwino ndi anzathu, tizikhala anthu yanjana. Pamene talakwirana tizikhululukirana nthawi zonse. Tizindikire kuti choyipa chimasata mwini. Tikaona mu uthenga wathu wa lero, talimbikisidwa kuti tizikhala anthu achikhulupiriro. Munthu amene amakhala ndi chikhulupiriro, zazikulu zimachitika pa moyo wake. Ndiponso talimbikisidwa kuti tikakhala ndi nkhawa, tizigwada pamaso pa Mulungu kumudandaulira kutula nkhawa zathu zonse pamaso pa Mulungu. Tikatere Mulungu azayankha mapemphero athu, azatithandiza muzovuta zimene timadusamo pa moyo wathu. Taona mu uthenga wathu wa lero anthu awiri amene anali ndi nkhawa. Munthu woyamba ndi Yairo. Tamva kuti mwana wake wamkazi sanali bwino. Munthu wachiwiri ndi mayi amene anakhala nthawi yayitali akudwala matenda a nsambo, amene adazunzika nawo kwa nthawi yayitali, anasowa mtendere. Koma tikuona onsewa chifukwa cha chikhulupiriro chawo akupita kwa Ambuye Yesu. Mayiyu wayesa njira zosiyanasiyana pa umunthu koma zakanika. Koma atafika pamaso pa Ambuye Yesu akulandira machiritso. Mayankho amafunso ake akuyankhidwa. Abale anga, inu ndi ineso tili ndi nkhawa zathu. Kodi nkhawa zimene timakhala nazo timapita nazo kwa yani? Kawirikawiri mwina chifukwa cha umunthu timapita nazo kwa anthu anzathu kuti atithandize. Tamva kuti mayi adayendayenda mwasing'anga ochuluka koma ankangowononga nazo ndalama. Kawirikawiri tikatula nkhawa zathu kwa anthu anzathu, pena amangotikhumudwitsa, mwinanso kubweresanso kuwawa kwambiri pakati pathu. Koma tikapita pamaso pa Ambuye Yesu, Ambuye Yesu ali okonzeka kutithandiza, ndipo Ambuye Yesu sazatilipirisa kanthu. Ambuye Yesu sazatonongesa chuma chathu ayi. Chofunika sichinanso ayi, inu tangokhulupirirani basi. Ndikangokhuza ngakhale chovala chake ndichira. Taona mayi chifukwa cha chikhulupiriro chake akumasulidwa, akuchiritsidwa. Chimozimozinso Yairo, mwana wakenso akulandira machiritso atakumana ndi Ambuye Yesu. Munthu amene akumana ndi Ambuye Yesu moyo wake sumakhala chimozimozi. Inu ndi ine kuti tilandire machiritso pa moyo wathu, kaya tikudwala, tikudusa mu nyengo zovuta, tizizigwetsa pansi mapazi a Ambuye Yesu. Tikhale anthu odzichepetsa pamaso pa Mulungu. Tikatere Mulungu azatithandiza ndi kutipatsa zimene ife tikufunafuna pa moyo wathu. Kodi nkhawa zimene muli nazo ndi zotani? Kodi chimene chikukupangisani kukhala munthu wodandaula ndi chiyani? Chikupangisani kukhala munthu wokhumudwa ndi chiyani? Kodi chimene chikusautsa moyo wanu ndi chiyani? Mukachizindikira chimenechi, muuzeni Ambuye Yesu, mudandaulire Ambuye Yesu, ndipo Ambuye Yesu ali wokonzeka kukuthandizani. Chilichonse ndi chotheka ndi Mulungu. Malemba oyera amatilimbikitsa kuti china chilichonse ndi chotheka ndi Mulungu. Mulungu si munthu ayi. Tiyeni nthawi zonse tikamakhala tisamataye mtima, tizikhala anthu achiyembekezo, anthu achikhulupiriro. Tiziti ndikangokhuza ngakhale chovala chake ndichira. Tikatere sitizabwerera choncho ayi, tizakhala anthu osinthika ndipo tizalandira madalitso komanso mayankho amafunso amene tikuwasakasaka pa moyo wathu. Kwa Mulungu ndi kumene tingapeze mayankho amafunso onse amene timakhala nawo. Inu tangokhulupirirani basi. Mulungu akudalitseni, akutetezeni ndipo alimbitse chikhulupiriro chanu. Amen.